ang experience sa una, sir, nga amo ang tubig pigado kaayo, unya maglain amo ang tiyan. Sa unang panahon, sir, nga lisod kaayo mi sa una tungod sa layo kayo amo ang tubig. At mag-adto mi sa amo ang tubig, sir, tungod sa kalayo mga 1 hour bago mi mag-abot didto. Kanang akong mga anak, sir, tungod sa kalayo sa tubig sa una, magmata na sila alas 3 kaadlawon para makaligo lang sila. Maghulamig mga galon sa amo ang silingan, maghulamig mga palanggana, mga baldi para magkabo lang mig tubig na ami sudlan og tubig. Kanang akong mga anak, magkabo na sila og tubig, ginaalsa lang nila para amo ang tubig pigado kaayo. Nakasuway mig magsalod sa ulan, kung mag-ulan mao nga magsalod mig tubig para naalang mi tubig, para naalang mi ikalungag. Nakadesisyon mi na magpataod mig tubig sa life bank para dili nami mag-adto dito sa layo nga tubig, naa naman mi duol nga tubig. Nagpasalamat lang mi sa life bank nga naanay magkuan sa amo, sir. Nagpataod mig gripo para naami kaligo, glaba, naami mainom. Ang karon murag okay na kay duol na amo ang tubig, sir.